Грек-рим көрәше һәм бокс. Киләсәктә Күмертауҙа тап ошо ике спорт төрө үҫтереләсәк. Эш Башҡортостандың йәштәр сәйәсәте һәм спорт министрлығы ҡатнашлығында алып барыласаҡ. Был хаҡтағы килешеүгә ошо көндәрҙә ҡул ҡуйылды. Был документ Күмертау спортсылары ярҙамһыҙ ҡалмаясаҡ тигәнде аңлата. Килешеү матди-техник тәьминатты ла, тренерҙар составын әҙерләүҙе лә, республика кимәлендәге ярыштарҙы ойоштороуҙы ла үҙ эсенә ала. Был документҡа йәштәр сәйәсәте һәм спорт министрлығының Күмертауҙа үткән күсмә коллегияһында нигеҙ һалына. Тап шул һөйләшеүҙә ҡалала спортты үҫтереү йүнәлештәре барлана һәм тәҡдимдәр индерелә. Киләсәктә иһә был документҡа грек-рим көрәше менән бокстан башҡа спорт төрҙәрен дә индереү ҡарала. Мәҫәлән, ошо аҙнала ғына Күмертауҙан спорт яратыусы Юрий Коробейников республика башлығына ябыҡ боҙ майҙансығы төҙөүҙе һорап мөрәжәғәт иткәйне. Әле объектты һалыу башланған, әммә финанслау менән бәйле мәсьәләләр бар. Ҡалала спортҡа иғтибар көсәйһә, был проблеманың хәл ителеүенә өмөт ҙур. Эффективное расходование денежных средств. Был тәүге килешеү бик һөҙөмтәле булыр тип ышанам. Киләсәктә Күмертау ошо спорт төрҙәре буйынса алдынғылыҡты бирмәҫкә тейеш. Көслө спортсыларҙы халыҡ-ара кимәлгә сығарыу буйынса ла эш алып барыласаҡ. Звездочка.